Lakhipuronline puthokchaba April ki tang manga thangzer numit ki Khomjinba Pao tabirasi. Ahanbada maruoiba Pao humpunitoi suba Manipuri Sahitya Parishad Assam ki mifamlen hodokre handaki gunorsopta A+ pangkraba Manipuri medium ki mahisang kuntrada Parishadna hayeng ikai kumnagadauri. Panchayat mikhalasina maram oiraga SS first year examination ki lemawriba subject sing cancel tawkhre. नेदा की कन्वेनर सु ओरिबा असम की CM हिमंत बिश्व शर्मा जून 10 दा मणिपुर दा चटकदौरी आंगांग उनाबगा मरी लेनाना नुपी अमा लेखिदबगी थौदोक्ता कचार सोना बारिकाता इरांग थोखरे CRPCC ना करिंगवन जिलाबो श्रीभूमि हाइना थोनखिबगी मायोक्ता वाकट मिफम चथखरे अमसुंग जिरी इम्फाल लंबिदा मनिंगतमना मना मसिंग पोचै पुदना चटपदा याहनबिना बाहायरकले हौजिक मपुंग ओइबा पाउ ताबिरसे मणिपुरी साहित्य परिषद असम की हुम्फुनितोय सुबा चही की मिफमलेन ngarang irai numit April ki tang mari Kasar Lakhipur ki Binakandi Part 2 da leiba South Barak Complex da Parishad ki President Ngangom Joy Kumar na haunabi matungina Parishad ki Piral Singatuna haudokre matungda Manipuri lona masung sahitya ki leikol da Kudol Tambiramba Layoi Kraba Oja Guru Singhi Maphamda Parishad ki VP Ngangom Basanta Kumar na lamjingduna haikatle kattamki Parishad ki VP Namairakpam Bida Babuna Lairik ki Mela aduga VP Thoksom Anilna delegate Singi Laifam Singh mathang hangdok pikhi Nungtilda Parishad ki President Ngangom Joy Kumar na mifam apoiduna mamang term gi CEC gi mifam pangthokhe matungda VP Koijam Sopona mayai tangbal lauduna delegate ki mifam pangthokhe mifamda President Ngangom Joy Kumar amasung VP Singh Thoksom Anil Ngangom Basanta Kumar amadi Namairakpam Bida Babuna Phambakta lengsinke mifamda hauzik thengnariba Manipuri medium gi awabasing corpus fan gi pibam maru sangleng gi awat pasing lenana nauna pham pubiga doriba member singna lawgadaba thodang sing gi matangda kupna khananina ke mifam lena sigi ngasi ayuk pung 8 taba matamda lakadoriba chahi 2025 dagi 19 phawbagi anauba thausilup semlagani nungthilda General Assembly mifam Kabi Sammelan Manalan Thokmana Chingba Thauram Singh Pangthokani haina Reception Committee ki Convener Dr. P. Raj Bihari na khangalakli asini wakam jadon hajai ekoni constitution la daitabonate kari kumbai de General Secretary sina pasar ke manung da laitaba pasar ke signature la Barak Tampak da laitadra ro da General Secretary se laiba targani ado ori head visa nakna leniba ama jadi saji aidar hilakan di khamde pori mosta khamde nadra pasar khamde Lakhipur khamde maduga ki secretary ama ai center la okage headquarter secretary na ama legi constitution still legi adu handal khamde kari na haga dine mai de marong puni de mai original legi koni sunai sampul lagi okage head resort se ali Allah mohon natawina aduna amdaru wari adu mahaida ase anami ase liu constitution dawi tamam kamini na oja kamini tamam oja kamini sina General Secretary omadamda headquarter secretary na amabak naina laidami adugi headquarter secretary se hailakan digi oja obore na madu headquarter secretary ko masa secretary obadai masa secretary odri jale aidar hailakan dikhangde Education Minister को हर ये सुनना अकोई से linguistic minority की मनुष्य चंद्रबी ने कोई से 30 शो आंदो मधु तो बिरो नोबा अकोई दे 50% तो बिरो मतलब 50 शो वन आइन ले दिसे अकोई दे 7 आदि 50% ओहन बे बट ड्यू टू अकोई आदे ले दा minority commission आदि linguistic minority ओय बतो minority language की मनुष्य चंद्रबी ना अकोई भी 2018 की लो मतुना छात्रों तारा मना के ले इदा बनी है बतो अकोई दो निपन बतो ओहन बिरो Yes, madami proposal de man hai ai masti kano pili political affairs ai na cabinet kano da jarga de preparation tahun ya na ashi baud ni hobi le dite to ata iso ai ki problems mayam de ko maru ne academically the problems hai koti ne jamna adu bi akoi di fighting sota bai du ne ai ko ne government ne samna da basne government ne samna da gadi kani to ne le tiya मंत्री के samna da gadi eni le samna da gadi minister के samna da gadi akoi ne kani to
ngarang April gi tang mari dagi hauduna Lakhipur Kasar gi binakandi part 2 da leiba South Barak Rural Development Complex ta chatharakliba humphunithoi suba Manipuri Sahitya Parisara Assam gi mifam lengi hayeng humni chanba April gi tang taruk aroiba numita Assam gi oina handakta pangthokkiba Gunorsop lising aniga kunmanga da A+ phangkraba Manipuri Medium School kunthada ikai khumna jabut kadauri school sing asigi head teacher amadi oja sing da certificate of appreciation piduna ikai khumna jagadaba sida numida sigi ayuki pungtara gi mamangda hairiba school sing asigi oja singna thoram phamda thungbirana ba parisat ki maike dagi noluna ningsinglagri ikai khumna gadori ba school sing adudi 362 number Dakhin Mohanpur LP School 541 number Anwarpar LP School 71 number Kamranga LP School 1041 Mongolpur Manipuri LP School Phaira Singha LP School 1024 Jaipur Manipuri LP School 1032 Rangirpar LP School 124 number Govindanagar LP School 736 number Punagram LP School Joragul Manipuri ME School 130 number Joragul LP School Punabati ME School 1281 number Purandarpur Manipuri LP School KIM Hazari ME School A Radhe Manipuri ME School Manipur LP School Bontarapur ME School 1403 number Ningthempul Girls LP School 1359 Uzantarapur Manipuri LP School 789 number Chandrapur Part 2 LP School 659 number Bontarapur LP School 554 number Sribar LP School 375 number Hazarigram LP School 149 number Sundari LP School 105 Manipur LP School Koireng Memorial Manipuri LP School Chautol Singha ME School 34 West Rajasorpur LP School Laisram Khun Mitei ME School amasung Maspara Manipuri ME School ni Assam State School Education Board Division 2 nangarang pamkiba mifam amada handak Assam gi pangthok kodoriba panchayat mikhal asigi damakta oja singna mikhal gi thabak singda jinga doriba sigi yenglaga HS first year examination listing aniga kunmanga gi lemoriba subject singi exam cancel tawna bawarep lawkhre Rajya sida panchayat mikhal gi numit lauthokiba sina oja singbu mikhal gi sem sabagi thabak pulling amadi counting staff singi training mikhal pangthokpagi thabak thoram singda megi tang kun phawba legedaba sigi yenglaga lemoriba exam sing cancel tawnana bawarep lawbani hairi mifamna March thada exam thakiba mairoi singbo lising aniga kuntaruk ki higher secondary gi final exam thabagi ayaba pikre institution sing natraga satra singna masagi performance khangnana bagi damak apamba leirabadi lemoriba subject singi question paper sing makoi gi college sing dagi practice ki damak lobo yagani hairi adubo question paper packet ki sil thugai bagi thong chathaki bada chenaba institution singdi question paper lobagi ayaba leiroi hairi chahi asigi class 11 gi annual examination gi mark sheet ki matangda mari lenaba institution singna Assam State School Education Board Division 2 gi website tagi mark sheet download toba yagani aduga madugi notification matam sana phongdorakani cancel tawkraba subject sing adugi mark sing di satra singi unit test half yearly examination gi performance natraga pangthokraba subject sing da phangkiba average mark sing da yumpham oiduna pigadabani aduga mark sing adu June 15 phawbagi manungda upload tawbagi thabak loisin bigadabani hairi North East Democratic Alliance NEDA gi convener su oiriba Assam gi CM Himanta Biswa Sharma lakliba June gi tang tara Manipur da chatkadauri khongsa dasina Manipur gi oiriba tangdu laita da papibam sing kokhanba amadi rajya sigi rajniti gi lamdang da maru oiba thodang ama loba ngamlagani hairi khongsa dasigi mangoinana Manipur gi MLA kangbu amana Sri Sharma ga unakre adubu makoina kari wari sanaki haibagi matangda phongdokhiba leitri unakiba aduda maruina saruk yakiba MLA singdi Govindas Konthaujam Leisang Them Susindro KH Ibomcha TH Santi Rameswar Mayang Lambam Sam Kumar Thaunaujam amasung BJP Manipur gi General Secretary K Sarat Kumar yaukhe Angang unabaga mari leinana nupi ama leikhitabada
Kasar ki Sonabarigat ta leiba subsidiary health center amada ngarang irai nimita irang thokre khoisaunaraba miyamna ambulance tugai kre lambi thingbagi khongjeng su sangsin kre paugi likhuna segi matungina Kasar ki Sonabarigat ki Jarina Begum Kobi chahi 19 ki nupi ase health center asida admit tobagi pung ahumlom gi matungda angang unaki adubu angang unaba matungda ika hena thokpadagi phibam lusilaktuna silchar medical college ta refer tawki adubu laibak thibadi nupi ase silchar medical college ta yobaga mahak laikidabani hairi paugi matung ina mafam aduda ambulance ani leina makoi gi imung manungna lanai private car ama thorang tawduna lakibani masida matam yamna lokibana amasung thawa sabidabana nupi ase laikidabani hairaduna khoisaunaraba miyamna ambulance thugai ki bakaloinana matam khara Sonabarigat sonai lambi thingjenbagi khongjeng changsinki phibam asi laksinana ba police ki yamlaba miyoi kya thomjilakhi haina pawasina makatari CUET parikha yaudana mahiroi singbu college singda admission pihan bagi dabi tawraduna All India Democratic Students Organization AIDSO gi Kasar Jila Committee gi maigidagi pendabagi khongsadama silangkhre ngarang nungtilpung ani taba matamda organization gi ukilpoti da leiba jila office dagi khongset ama thoktuna CUET parikha tokhanbiu higher secondary pass taruba mahiroi pumnamakpu chanabi gi mawongda college singda admission pibagi kudongsaba pibiu haiba kholaw lauduna DC ki office tamna changsinki matungda lupki mihut kangbu amana Assam University ki vice chancellor da piba memorandum ama deputy commissioner ki kuthang da pisinki thauramda district president Swagata Bhattacharya amasung general secretary Sopon Chaudhary wangangki makoina Assam Higher Secondary Council natraga masiga manaba board ki higher secondary parikha pass torapa mahiroi singi mark ki matung ina Assam University na approve toba college singda changbagi kudongsaba pigadabani haiki lubasigi maigedagi hiramasigi matangda mahimasingi mantri NTA gi chairman amadi Assam University gi vice chancellor gi mafamda hak thengnana memorandum pisinki balaikre April gi tang 13 bohag bihu numitagi hauraga Assam gi oiba order amadi office memo kudingmak Assamese amadi English loan da puthoklagani aduga hiramasigi matangda Barak Tampak ki oina Assamese amadi English ka loinana Bengali loan asu puthoklagani aduga Bodoland territorial region gi oina Assamese amasung English ka loinana Boro loan asu puthokani laibak thibadi Barak Tampak yauna Assam gi jila marida Manipuri loan asi associate official loan ena sakhanglabasu hojik phawba loan asibu Assam lengakna sakhangba loan ama oibangamdana leiri CRPCC Siljarna Gold Diki Mall Mamangda Yamlaba Miyam Galunana Karingban Zila gi Mingbu Sri Bhumi Haina Kauki Basigi Mayokta Yaningda Phongdoktuna Khongjang Amangarang Changsinkre Thauramda Karingban District Tagi Arunangsu Bhattacharya amadi Sumit Ranjan Datta Sarukjaki Ojoy Rai Nirmal Kumar Das amadi Hilol Bhattacharya Assam lengaki asigumba tokhai tahanbagi thawongni hairaduna yaningda boutki thauramda Congress luchingba Dr. Maimom Santi Kumar na hai Karingbanjpu Sri Bhumi hainaming onthokiba si Sangbidhan gi mayoktani jila asigi miyam gi apam pamda khanghalamdana asumna subnam sasan tawba si Sangbidhan bu singnabani haiki কি কারণে করিমগঞ্জের নাম শ্রীভূমিতে পরিবর্তন হলো কোনো কারণ নেই কিন্তু সংবিধান বলেছে যদি সেই নামের জন্য করিমগঞ্জ নাম থাকার জন্য সেখানে যদি জাতি দাঙ্গা বা কোনো যদি হিংসাত্মক ঘটনা সেইখানে পরিলক্ষিত হয় তখন এই সংবিধান বলে দেয় বিবেচনার মাধ্যমে জনগণের মতামত নেওয়ার পরে সেইখানে নাম পরিবর্তনের সুপারিশ করতে হয় Humpunitoi suba Manipuri Sahitya Parisar Assam gi chahi gi mifam lenda saruk yananabagi damak Manipur dagi thangtagi saknaraba oza Dr. Huidram Prem Kumar nangarang Silchar Airport ta thunglabada Assam Thangta Association gi mihut kangbuna oza asibu taram na okre National Highway number 53 lambi asida maning tamna mana masingi pochai puduna chaliba singda agency amana pulap paisanana thamba haiba si yaningde hairaduna
Jiribam ki Kalinagor Dalaiba All Jiribam Vegetable Farmers and Workers Welfare Union ki advisor Nongmaitem Sadananda Meite gi yumda ngarang pangthokiba paumi singa unaba amada mahakna phongdokre ningtamna mahusagum gari da chattuna lalonba si yahanbiu farmer singi ningtamba pibiu lalonba singi hakpum namak hairiba agency asina paisinduna haujik jangsilliba khongjang asi handokpiu haina phongdorakli Paugi Mipamaduda All Jiribam Vegetable Farmers and Workers Welfare Union ki Vice President Nongmaitem Sanahanbi Devi, General Secretary Konthaujam Nanau, Assistant General Secretary Oinam Sandharani Devi, Publicity Secretary Muhammad Abdul Qadir Amadi Driver Singsu Sarujaki. All Jiribam Vegetable Farmers and Worker Welfare Union ki Magai dagi akoi Manipur ki Hojik lejariba prajai punamakta amasung hojik paliba sarkar sidaida aikoina karigumba wafam mamatang thamjani madudi aikoi all Jiribam Vegetable Farmer and Workers Union na matam sangabadagi aikoi maigai somda jiri amati kasar maigai somda thoiba asamomda thoiba pothok ase Imphal ki Tampak lamomda amadi singi manung hanjana leiba area singda aikoi pushandana aikoi phangdaba polam sing ase pusalaga praja singda chajanaba yaujanaba aduga posai sing asibu thajariba mai bel sing marung pang sing paipal mayamna su masi marketing ki khudong chaba leitaba yonbham leitaba sing adugi awabadu mayokna danaba aikoina Union asina sinja langjadana aikoina market yongna pudana aikoi miyam gi seva tawdana laksabani adubu handak asi ikhang thangawdana aikoi gi RM agency ko ba agency amagi proprietor oina natraga mapu oina atholiu ko ba miyamna athon hairaga isi athon hairaga khangna ba aikoi gi isan sing amana aikoi gi None district ki Khomji da leiba adumba isan sing amana RM agency haiba agency sigi mingda aikoi salan ama khak pairaga laaga hairiba salan ase aikoi maman paisa hengatna haibadi maman se heavy amount ta lauraga aikoi gi load amada haibadi DI gari DI Jodha Bolero camper na singba saliba sing asidaida maman ka hena yamna lauraga aikoi imphanda thana naba policy ma salairakpa hairiba atholi hairiba nupi sidaida RM agency hairiba sidaida kana gumba lupna hairiba sigi authority se pibiba lairagati masi amukta yengsan biu mabu control tawbiu aikoi ningtamna praja singna ipaipal singna ima iben singna market ta posai puthoraga yonjaba market ke posai sing collection tawraga atopa market amada yonana ba pujaba transport tawba aduga asunglaba matam sang awana mayung naraba DI driver singi aikoi vegetable amadi worker union ki laijariba gari sing asigi saliba paring ase kaidana salan bidana aikoi miyam ki seba se tawon biu Nungairaba Pao Yoga acupressure amadi physiotherapy gi matingna atomgi khwang naba khud haigat pa yadaba khu tangda naba saru amadi singli naurida nungaitaba paralysis asina chingba akchangi nungaitaba kaya laingana bagi tamak ngasimak lengsin biragu Senior Consultant Yoga Acupressure and Physiotherapy Specialist in Ortho and Neuropain Dr. S. Chandrababu Singha Holistic Therapy Center Nilmohon Complex near Muscle Gym OB Road Fullertol Kasar Assam Nongmaijing natabada numit kudingi ayuki pung mapandagi numitangi pung 3 phoba layengzari Mobile number 8638078821 Hairiba number asida layengba lakpagi mangoinana appointment book to binaba khanganjari Chaliba chahi lisinganiga kunmanga asida adomna mutual fund natraga SIP da karambada sel tungsinbana hena kanaba oigani haibagi matangda mamutana khangnanabagi damakta
lam asida khang heiraba karam punsida mahaki mobile number 7896496096 number asida WhatsApp ki kuthangda natraga call tobiduna mitailonda free advice lobinaba khangalagli panba yai sel tungsinbagi lam asida mutual fund expert asi Guwahati da leba mutual fund distribution gi Janasanchoy FinServ koba firm amagi co-founder ni loinana hairiba firm asiga chahi tara hena loinaduna lakraba misakni. Disclaimer: mutual fund investments are subject to market risks. Please read all scheme-related documents carefully. Energy Healing Center Rongpurda computer gi matenga anauba madi ariba anabasingbo computer gi matenga layong khangdokpuna layengba hausare computer gi matenga makal makhagi anabasingi report lokthokpuna haksangi awatpa machal kaya menkhananaba amadi supplement piduna naturopathy amadi magnetotherapy na layeng bajaragani maruwaina nupigi laina sing I watpa angang khawgi laina angang odaba nupa singi phandi sonbagi laina prostate gland chawthokpa kidney amadi ising marigi anaba nung leiba sinus diabetes BP stroke paralysis nerve amadi brain gi anaba khwang naba khutang chikpa spondylitis phai chingba liver amadi chakhau gi anaba piles wakhal gi anaba tumba yadaba sor chingba gi laina sine chingba layeng da yarakani loinana matam sangna hu chemba hidak charakpadagi side effect amadi ida hu chemba toxin leirakpa I watpa gi anaba koktanaba amadi steam bath ki kudong saba leijare silchar Rongpur part 2 gi stone crusher manakta leiriba energy healing center da ngasimak lengsimbirabu mangjongna appointment ki damak mobile number 9395732456 number asida call tobirakna bakhanganjari. Lakhipur online channel asibu yengbiri basingna pawa sibu like amati share tobiu amati hojik phawa channel asibu subscribe tobidri basingna subscribe tobiu. Aroibada maruoiba pau amukhanna humpunitoi suba manipuri sahitya parisara assam gi mifamlen hodokre handaki gunorsopta A+ pangkraba manipuri medium gi mahisang kuntrada parisarna hayeng ikakumna gadauri panchayat mikhalasina maram oiraga SS first year examination gi lemoriba subject sing cancel taukre neda gi convener su oiriba assam gi CM Himanta Biswa Sharma June 10 da manipur da chatkadauri angang unabaga mari lenana nupi ama laikhitabagi thodokta cachar sona barigata irang thokre CRPCC na Karimganj Jilabu Sribhumi haina thonkibagi mayokta wakat mifam chathakre amasung jiri imphal lambida maningtamna mana masing potchai puduna chatpada yahanbina bahairakli. Lakhipur online YouTube channel gi pau sandok jaba ngasigi oinadi matang asida loijare.